ሰላም መሐመድ ነኝ ከወርልድ ፕሮግራሚንግ ሴንተር። ዛሬ ይዤላችሁ የመጣሁት ሲኦሲ ነው የምንሰራው ማለት ነው። ይህም በሌቭል 3 ዳታቤዝ ሲኦሲዎች ላይ እንገኛለን ማለት ነው። ፓርት 1 ይዤላችሁ የመጣሁት ከኤስኪዩኤል ጋር የተገናኙ ሲኦሲዎችን ወይም ቴዎሬቲካል የሆኑ ጥያቄዎችን ይዤ የመጣሁት ፕሌስ ወርልድ ፕሮግራሚንግ ሴንተርን በእነዚህ በመታያቸው በፌስቡክ፣ በዩቲዩብ፣ በትዊተር እና በቴሌግራም ፎሎ ማድረግ ትችላላችሁ። ወርልድ ፕሮግራሚንግ ሴንተር ሰብስክራይብ ማድረግ እንግዲህ እንደሚታወቀው ወደ ጥያቄው የምንሄደው ማለት ነው። ጥያቄው በዚህ መልክ ተዘጋጅቷል። ዳታቤዝ ሲኦሲ ሌቭል 3 ፓርት 1 ላይ እንገኛለን ማለት ነው። እስኪ እንየው እንግዲህ አብረን። እናንተ ግን ስትሰሩ ስንት እንዳገኛችሁ መጨረሻ ላይ ኮሜንት ላይ ታስቀምጡልኛላችሁ። አብረን እንሰራዋለን። መልሶቹን በቀይ ከለር እንደዚህ ሄድን ያደርጋቸዋለሁ። ያደረኩበት ምክንያት አንደኛ እናንተ እንድትሞክሩ ነው። ከሞክራችሁ በኋላ ግን ስንት ፈተና ቢሆን ወይም ሲኦሲ ቢሆን ስንት ላገኝ ይችላለሁ ብላችሁ ራሳችሁ ሜጀር እንድታደርጉ ነው። ቀጥታ ወደ ጥያቄ ነው የምንሄደው ማለት ነው። ፓርት 1 እሺ፣ ኩዌስችን ነምበር 1 ነው የሚለው you can add a row using SQL in a database with which one of the following ነው። ይሄ ማለት በኤስኪዩኤል ላችን ላይ ዳታ ሮው ስንል ምን ማለታችን ነው? ዳታ ማለት ነው። ሮው ስንል ዳታ ነው። ዳታችንን አድ ለማድረግ የምንጠቀምበት ኮማንድ የትኛው ነው? ኤ አድ ነው፣ ቢ ክሬት ነው፣ ሲ ኢንሰርት ነው፣ ዲ ሜክ ነው ማለት ነው። እስኪ እናንተ የትኛው ነው መልሱ የሚለውን ነገር ገምቱ ማለት ነው። the answer should be ሲ ነው ማለት ነው። ኢንሰርት ነው ማለት ነው። ምክንያቱም ኢንሰርት ኢንቱ ቴብል ሲሆን ቫሊዩ ከዛ ሽፍት ፕላስ ላይ ነው ብራኬትን ከፍትና ከዛ የዳታውን ስም የዳታውን አይዲ ነምበር ሊሆን ይችላል፣ ፈርስት ኔም ላስት ኔም ሊሆን ይችላል። ያ ነገሮች የሚገቡበት ነው በኢንሰርት ኮማንድ ነው ማለት ነው። ኢንሰርት የሚለው ነገር መልስ ይሆናል ማለት ነው። ወደ ሁለተኛው ጥያቄ ስንሄድ ምንድነው the command to remove row from the table ከስተመር የቴብሉ ስም ከስተመር የሚለው የቴብሉ ስም ነው። በዚህ ከስተመር በሚለው ቴብል ውስጥ ሪሙቭ ምንድነው የምናደርገው? ዳታዎቹን ነው የምናደርገው። ሮው ስንል ምንድነው? ዳታ ማለት ነው። ኮለመን ካለ ደግሞ ምንድነው? የኮለመን ስም ለምሳሌ ኮለመን የምንላቸው ምንድነው? ፈርስት ኔም ላስት ኔም ከሆኑ እነዚህ ኮለመን እንላቸዋለን። በዛ በኮለመን ውስጥ የሚገቡ ዳታዎች እንላቸዋለን ሮው እንላቸዋለን ማለት ነው። ምን እንደተጠየቀ ነው? ሮውን ሪሙቭ ለማድረግ የምንጠቀምበት ኮማንድ ምንድነው የሚለው? ኤ ሪሙቭ ፍሮም ዘ ከስተመር፣ ሪሙቭ ፍሮም ዘ ከስተመር፣ ድሮፕ ፍሮም ዘ ከስተመር፣ ዲሊት ፍሮም ዘ ከስተመር፣ ዜን አፕዴት ፍሮም ዘ ከስተመር ነው። የትኛው መልስ ሊሆን የሚችለው እስኪ ገምቱ እናንተ። መልሱ ሲ ነው። ዲሊት ፍሮም ዘ ከስተመር፣ ዲሊት ነው የምናደርገው። ይሄኛው ነው ዲሊት ኮማንድ ነው። ድሮፕ ስናደርግ ደግሞ ኮለምን ነው ድሮፕ የምናደርገው። ሮ ስለተጠየቅ ነው ዲሊት ፍሮም ዘ ከስተመር ዌር የሚለው ነገር ደግሞ ኢንዲኬት የሚያደርግልን የትኛውን ነው የሚለውን ነገር ስለምናጠፋ ዲሊት ፍሮም ዘ ከስተመር የሚለው መልስ ይሆናል ማለት ነው። እዚህ ጋር መልሱን ማየት እንችላለን። እንደምታዩት አንሰር ሲ ነው ማለት ነው። ወደ ሶስተኛው እንሄዳለን። the SQL where clauses ይላል limit the column data that are returned, limit the row data are returned, both A and B correct, D neither A or are correct ነው። መልሱ ምን ይሆናል? ገምቱ እስኪ እናንተ። the answer should be B ይሆናል ማለት ነው። B የሚለው መልስ ይሆናል ማለት ነው። B እንደምታዩት B ነው ማለት ነው። question number 4 which one of the following is ordinary purpose of SQL?
የኤስኩኤል ፐርፐዙ ምንድነው ነው? to specify the syntax and semantics of SQL data definition language ነው። B to specify the syntax and semantics of SQL manipulation language. C to define the data structure. D all the above. የትኛው ነው ስንለው ዲ ነው። እነዚህ ሁሉ ነገሮችን ያካትታል ማለት ነው። the answer should be D ይሆናል ማለት ነው። እንደምታዩት ዲ ነው ማለት ነው። ወደ question number 5 ስንሄድ the will card in where clauses useful when ይላል። where የሚለው ለምንድን ነው የሚጠቅመው? an exact match of necessary of select statement, an exact match of not possibly in select a statement, an exact match of necessary of a create statement, an exact match of not possibility of a create statement. So the answer should be B. An exact match is not possible select statement የሚለው መልስ ይሆናል። question number 6 ስንገባ a view in which the following ነው። view ስንል እንግዲህ nested call አለ። view nested call ላይ ታውቃላችሁ ከዋናው ቴብል ላይ ኮፒ በማድረግ ሌላ ቴብል ክሬት የምናደርግበት ነው ማለት ነው። virtual tables that can be accessed by SQL commands, a virtual table that cannot be accessed by SQL command, a base table that can be accessed with SQL command, a base table that cannot be accessed by SQL command. So a virtual table that can be accessed by SQL command ነው። virtual table ማለት ነው ከዋናው ቴብል ኮፒ በማድረግ በሆነ ቴብል ላይ ከዋናው ቴብል ኮፒ ለማስቀመጥ ማለት ነው። the answer should be A ይሆናል ማለት ነው። so A የሚለው መልስ A ይሆናል ማለት ነው። question number 7 ስንገባ the command to eliminate a table from a database. the command to eliminate table from the database ነው። remove the table customer, drop the table customer, delete table the customer and update the table customer. eliminate እንግዲህ ማለት ነው ምንድነው እዚህ ጋር ቴብል ነው ያለ ማለት ነው። ሶ ቴብሎችን የምናደርገው በምንድነው ዲሮፕ ነው። ቅድም ሩ ላይ ስናደርግ ምንድነው ዲሊት ስናደርግ ቴብሎችን በምናደርጋቸው ላይ ድሮፕ በሚል ነው ማለት ነው። ሶ the answer should be B ነው ማለት ነው። ሶ እንደምታውቁት እዚህ ጋር B የሚል መልስ አለ ማለት ነው። ወደ question number 8 ስንገባ on updates cascade ensure the following ነው። from the following is updates cascade የሚሆነው normalization, data integrity, materialization of the above ነው። so the answer should be B ማለት ነው። data integrity የሚለው ይሆናል ማለት ነው። B ይሆናል ማለት ነው። question number 9 SQL data definition command make up an SQL ኮማንዶች የሚባሉት የት ነው የሚለው ዳታ ዴፊኒሽን ላንጉጅ፣ ዳታ ማኒፑሌሽን ላንጉጅ፣ ሃይፐርቴክስት HTML ሃይፐርቴክስት ትራንስፈር ሜክአፕ ላንጉጅ ማለት ነው። ያኛውን አይደለም ሶ የትኛው ነው የሚለው SQL ኮማንዶች ነው። ዳታ ዴፊኒሽን ላንጉጅ ነው። ዳታ ዴፊኒሽን ኮማንድ ነው። ዳታ ዲፋይን የሚያደርገው የትኛው ዳታ ዴፊኒሽን ላንጉጅ ነው ማለት ነው። ኤ ነው ማለት ነው። the answer should be A ሶ ይሄኛው ኤ ይሆናል ማለት ነው። question number 10 which one of the following is valid SQL from an index ነው። ኢንዴክስ የሚለው የትኛው ነው የሚለው so create an index ID, change index ID, add index ID, remove index ID ነው። so the answer should be A ማለት ነው። so እንደምታውቁት A ነው ማለት ነው። question number 12 which one of the following is a correct order keyboard of SQL select statement ነው። one of the following is the correct order of keyboard in SQL statement ነው። select from where ነው። correct order ስንል ከቴብላችን ላይ የሆነ ነገር ላይ select ብናደርግ የትኛው ትክክለኛ
order ማለት ነው select from where select where from select where from so the answer should be A ነው ማለት ነው select select የምታደርጉት first name ነው last name ነው from table ስም ልትጫነው where የሚሆን ነገር from the table ሊሆን ይችላል where ደግሞ የሚለውን last name ወይም ከበደ የሚሉትን ከሆነ እንደዚሁ first name አለሙ የሚሆን ነገር select የምናደርግበት ስለሆነ select from here የሚለው ነገር መልስ ይሆናል ማለት ነው so the answer should be A ማለት ነው ሌላው subquery of in an SQL select statement is included in brace capital letter parenthesis bracket ነው subquery ማለት በውስጡ ሌላ ነገሮች ልናስገባበት የምንችል ነው ፓራንተሲስ ዝጋ ብዙ ጊዜ SQL ላይ አንጠቀምም ፓራንተሲስ C++ ላይ ሌሎች ላይ የምንጠቀመው እንጂ SQL ላይ ብዙ ጊዜ ፓራንተሲስ አንጠቀመው ብራስ አንጠቀመው ነው so the answer should be C ነው ማለት ነው C ነው ፓራንተሲስ የሚለው ነገር ይጠቀማል ማለት ነው so the answer should be C question number 14 the result of SQL select statement is a report SQL statement ነው form file table ነው ከየትኛው ነው the result ነው የሚያደርግልን ማለት ነው ሪፖርት አይደለም ሪፖርት ብዙ ጊዜ የምናውቃቸው ምን ላይ ነው ማይክሮሶፍት አክሰስ ላይ ነው ፎርምም እንደዚሁ ማይክሮሶፍት አክሰስ ነው ሶ ምንድነው ቴብልም እንደዚሁ ማይክሮሶፍት አክሰስ ላይ አለ ግን በኤስኪዩኤል ላይ የሚያደርገው ግን ሾው የሚያደርገው በምንድነው በቴብል ላይ ስለሆነ the answer should be ቴብል ይሆናል ማለት ነው ብዙ ጊዜ ኤስኪዩኤል እና ማይክሮሶፍት አክሰስ እነዚህ ሪሌሽናል ዳታቤዝ ሲስተም የሚባሉት ወይም ዳታዎችን ስቶር የሚያደርጉት በምንድነው በቴብል ነው ማለት ነው እንደ ሌሎች አይደሉም ቴብል ነው ኤስኪዩኤል ላይ የሆነ ነገር ስትሰሩ ወይም ዳታ ክሬት ስታደርጉ ስቶር የሚያደርግላችሁ በምንድነው በቴብል ነው ኖርማል በቴብል ነው ዳታዎችን የሚያስቀምጥላችሁ ማይክሮሶፍት አክሰስን ብትመለከቱ በቴብል ነው ማለት ነው ሶ ከዛ ጋር የታየው ሶ ቴብል ይሆናል ማለት ነው ዲ question number 5 which one of the following are 5 built-in function of provided by SQL ነው count sum average max ነው sum average min max ነው multiplication ማለት ነው sum average multiplication division mean sum average mean maximum and name ነው የሚለው so built function የሚባሉት ፋይቮቹ count sum average maximum እና mean ይሆናል ማለት ነው so the answer should be A ማለት ነው so A ይሆናል ማለት ነው question number 16 in SQL select statement querying in a single table according to the SQL-92 standard asterisk means that asterisk የሚለው በዚህ ስታንዳርድ መሰረት ምንድነው all columns of the table are to be written all record meeting the full criteria are to be written all record even partial criteria meet to be written none of the is correct so the answer should be A asterisk ማለት all the table ያለውን show እንዲያደርግልን ነው ማለት so the answer should be A ማለት question number 7 the having clause does which of the following having clause ነው የትኛው ነው acts like where clause that is for a group of other than whole acts like where የሚለው so the answer should be A ነው ማለት ነው A ይሆናል ማለት ነው question number 90 the SQL-92 records are blank and blank asterisk and percent sign plus underscore plus question mark and asterisk no so the answer should be B ነው ማለት ነው so B question number 90 to remove
duplicate row from the result of SQL select statement blank qualified specify must be include only unique distinct and single number. So the answer should be C. Question number 20. The benefit of standard relational language includes which of one of the following? ሪሌሽናል ላንጉጅ የምንላቸው እንግዲህ ማይክሮሶፍት አክሰስ ወይም ዳታዎችን ስቶር የሚያደርጉን በቴብል ነው ብያቸዋለሁ። ሪዱሲንግ ትሬኒንግ ኮስት ኢንክሪዝ ዲፔንደንሲ ኦፍ ሲንግል ቬንደር አፕሊኬሽን አር ኖት ኒድድ ኦል ኦፍ ዘ አባቭ ነው። ሶ ሪዱስ ትሬኒንግ ኮስት የሚለው መልስ ይሆናል ማለት ነው። ዘ አንሰር ሹድ ቢ ኤ። Question number 29. Which one of the following do you need consider when you make a table in SQL ነው? Data type, primary key, default value, all of the above ነው። Which one of the following do you need the consider when you make a table SQL? እንግዲህ ዳታ በኤስኩኤል ላይ ቴብል ለማዘጋጀት መረሳት የሌለባቸው ነገሮች አሉ። እነዛን ነገር ነው ዳታ ታይፕ ያስፈልጋል። ፕራይመሪ ኬይ ዲፎልት ቫልዩ እነዚህ ነገሮች አስፈላጊ ስለሆነ አንሰር ሹድ ቢ ዲ ነው። ኦል ኦፍ ዘ አባቭ ነው። 22 SQL query and modification command make up SQL query modification የምናደርግበት ባለው ዲፋይን ቅድም ያየነው ዲፊኒሽን ነው። ይሄ ደግሞ ሞዲፋይ ሊያደርግ የሚችለው ማለት ነው። ዳታ ዴፊኒሽን ላንጉጅ፣ ዳታ ማኒፑሌሽን ላንጉጅ፣ ኤችቲኤምኤል ማለት ነው። ዘ አንሰር ሹድ ቢ ቢ ነው። ዳታ ማኒፑሌሽን ላንጉጅ አፕዴት፣ ኢንሰርት፣ ሰሌክት የምናደርግባቸው በእነዚህ ስለሆነ ሞዲፋይ ስንል አፕዴት የተለያዩ ነገሮች ስለሚጨምር ማለት ነው። ቢ ነው ማለት ነው። Question number 23. When the three or more and or all conditions are combined, it's either to use SQL keywords like only, in only, not in only, both in and not. No? So ሁለት እና ከዛ በላይ የሆኑ ነገሮችን ኮምባይን የምናደርግባቸው ነው። ሶ both in and not የሚለው ነገር እናደርግበታለን። ዘ አንሰር ሹድ ቢ ዲ ማለት ነው። Question number 24. The Microsoft Access will card ቅድም SQL ነበር ያለው፣ አሁን ደግሞ Microsoft Access ነው። አስተሪክስ and percent sign and underscore and question mark and asterisk ነው። So the answer should be D ማለት ነው። Find the SQL statement below that is equal to the following. Select name from the customer where state is VA ነው። from the customer table የቴብሉ ስም ነው። where state is VA የሚለው ነገር እንዲያወጣልን ነው። so select name in customer where state ነው። select name in customer where state is VA. select name in customer where state is B. select name from the customer where state is VA የሚል ነው። so select name from the customer where state is VA የሚለው ነገር ነው። answer should be D ነው ማለት ነው። which one of the following sort rule in SQL ነው? sort ምናምን ነው። sort by, aligned by, order by, group by ነው። so the answer should be order by ነው የሚለው ነው። order by የሚለው ይሆናል ነው። the answer should be C. Question number 27. To sort the result of query use ነው። ሶርት ለማድረግ የምናደርግበት ኬሪ የትኛው ነው? ሶርት ባይ፣ ግሩፕ ባይ፣ ኦርደር ባይ። so the answer should be C. ordered by ነው ማለት ነው። Question number 28. To define what the column should be displayed in SQL select statement. Use from to the name, the source tables, and list the column to be shows after the select. Using to name the source tables and list the column to be shown after the select. After select, use select to the name the source tables and list the column to be shown after using to name the resource tables and list the column to be show after where no. Those answer should be used from the name the source table and release the column to be shown
select የሚሆነው መልስ ይሆናል ማለት ነው። so the answer should be A. question 29 SQL can be used to create database structure only, query database data only, modify database data only, all of the above can be done by SQL. so the answer should be D ይሆናል ማለት ነው። question number 13 the SQL statement that queries or read data from a table. select, read, query and none of the correct one. so the SQL statement that queries read the data from the table. so the answer should be A ነው ማለት ነው። select or access from the student የተለያዩ ነገሮች ነው ዳታውን ሾው የሚያደርግልን ይሄኛው ስለሆነ so the answer should be A ነው ማለት ነው። question number 31 the SQL keyword b2 used for the ranges to limit the column display as we look at none of the above is correct ነው b2 ማለት ከዚህ እስከ ድረስ ነው so for the range ነው ማለት ነው። the answer should be A. question number 32 a subquery is SQL statement SQL select statement is can only use with two tables, can always be duplicated by a join, has a distinct form that cannot be duplicated by join, cannot have it is a result starting from ordered by. so the answer should be C one has a distinct form that cannot be duplicate join የሚለው ነገር የማሰብ ከሆነ ስለሆነ ነው so the answer should be C. question number 33 was blank it was adopted as a national standard by ANS in 1992 ነው Oracle ነው SQL ነው Microsoft Access ነው DBA ነው so SQL የሚለው ይሆናል Oracle ማንኛው የዳታቤዝ አይነት ነው so SQL ማለት ነው the answer should be B ነው ማለት ነው። question number 34 SQL is a programming language, an operating system, a database, a data sub language, database management system. so SQL የምንለው ፕሮግራሚንግ ላንጉዌጅ አይደለም ምክንያቱም ፕሮግራሚንግ ላንጉዌጅ ስለማይጠይቅ ፕሮግራሚንግ ላንጉዌጅ የምንላቸው C++, ጃቫ፣ ፓይተን ምናምን የተለያዩ ነገሮች ሆነው an operating system አይደለም operating system የሚባለው ዊንዶው ሊነክስ ምናምን ስለሆነ አንድ ዳታ ሰብ ላንጉዌጅ ነው ዳታቤዝ ማኔጅመንት ሲስተም አይደለም so the answer should be C ነው ማለት ነው። so ለዛሬ ይሄን ይመስላል በቀጣይ ፓርት 2 እንገናኛለን። ወርልድ ፕሮግራሚንግ ሴንተር በእነዚህ በምታውቁት በዩቲዩብ በፌስቡክ በትዊተር እና በቴሌግራም ፎሎ ወይም ሰብስክራይብ ማድረግ ትችላላችሁ። ለዛሬ ይሄን ይመስላል።